Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nia simu ona informasaun kona-ba rai Nakdoko iha munisípiu Viqueque, liuliu iha postu administrativu Osso no Uatulari. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata hala'o enkontru ho membru governu sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, sesta ne'e. Sin, ha'u simu informasaun ne'e, sin, parese ke rai Nakdoko ne'e liu fali ne'ebé normál, ne'e. Maibé la'ós intensidade hanesan be 7 ka 8 ka, ne'e. I buat rai Nakdoko ne'e, iha Japaun ne'e, kada loron ida, bele liu 1000. Maske kuandu ke kuandu nian, barak tebes, liu 1000. I ba sira ne'e normál ona. Ba ita, la'ós normál, mas tanba nunka akontese ne'e. Mas seidauk be nivel be grave tebetebes ne'e. Rai monu ne'e, iha Timor ne'e, la'ós primeira vez. Ha'u dala ida tinan ruma liubá, ha'u eis-prezidente. Ha'u bá pasiar iha Letefoho, depois bá to'o Ramelau nia hun. Maré foho tun daudaun. Besik loos maré foho ne'e tun daudaun. Ne'e akontese, seidauk iha be situasaun gravidade hanesan rai seluk nian. Prezidente hateten, rai Nakdoko ne'e impaktu ba komunidade, maibé daudaun ho eskalaun ki'ik, la'ós ho nivel boot. Karik ho rai Nakdoko mak estraga komunidade nia uma, governu no autoridade munisípiu sira iha meius hodi fó apoiu. Governu tenke iha meius no munisípiu mós iha meius para apoiu komunidade ne'ebé lakon uma. Emerenciana Pinto, STL News.